Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sila juluk maparengira sampun biasa ngirimbar dari patih di Pak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan hadiah tanggul sami aru kejan bantuan syafaat akhirat. Al-Fatihah. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله لهم الفاتحة. Amin. Mudah-mudahan terpelihara insyaallah taala lang rogo-rogo dunia rogo-rogo akhirat fitnah dunia fitnah akhirat serta tiang kulung sami mudah-mudahan kecan sehat walafiat insyaallah taala tetap iman Islam tauhid ma'rifat kita rezeki halal barakah insyaallah taala. Al-Fatihah. Amin. Summa lidafil bala. Al-Fatihah. Kali sekali kita amat mesak mudah sawa mati maupun sendiman mati sawa mati atau sawa ninggal mudah-mudahan kita tahu salah taala sama serup mudah-mudahan kita sehat walafiat sallallahu taala kita panjang umur sallallahu taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa adamanna fa bi'ulumihi wa iyyakum fid darain amin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Idza araftal qalba fa nahnu nabiyyina laka junudahu wa lahu jundani jundun nusyahidu bil basar. Lima apar jamaah pun dua boleh betul kamu. Dah pun kejar tu sekecil telah terjar ya. Dia benda terima berkah telah tahan sekedi ya. Nah maka masih di dalam masalah tiang pelunggu sami masalah hati masih bicara. Karib bicara masalah hati. Nah maka hati niki arak terbagi dua. Arak taparanaran kalbun marid dunin teparan. Arak taparanaran kalbun salim. Hati selamat, hati sakit. Nah yang kedua aran hati tiang pelunggu sami. Kalbul marid, hati satu tu penyakit. Kalbun salim, hati selamat. Aran hati. Nah kembi ketaparan aran hati bul marid. Lantaran liatin tiang pelubu sami. Maramanik Allah Ta'ala dalam Quran. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum azabun alim. Na kadim tahun kadim wikan tiang pelungu sami le dalam atin tiang pelungu sami maradun wa piri-piri penyakit le dalam hati. Sakit meri, sakit talo hati, sakit milih mesaat, sakit milih mau. Macam penyakit atin tiang pelungu sami. Nah maka selama hati ini hati masih sakit, sulit tiang pelungu sami, ya meningkat ibadah tiang pelungu sami.
Najarikan atin tiang pulung usami iring bekerisa atin tiang pulung usami. Lengan li dalam badan arak tapararan hati. Ili dua badan, li dua hati aran badan aran mu aran tahu anaran dari ki ili tiang pulung usami dinarak dengan lain tahu. Ia apabila warak penyakit li badan atau li dua pasti arak penyakit li dalam Jangan tersebut Allah Ta'ala dalam Quran fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Li dalam matem coba telek coba periksaan, coba boye ronatem, berembi ronatem. Nak kubur tiang pulung usami berembi ke galuh, berembi ke isah, berembi ke solahatem. Lamun tetap romit perasaan tiang pulung usami nah ia kerobek kubur melema. Lantaran hati niki ibarat kubur. Kubur tarekat, kubur tasawuf adalah hati. Kubur syariat tu bawa Jepun tahu tiang pulung usami. Ia tahu balik. Nanti masa solah balik niki. Anda tak tahu ingkak kelapa. Ini enggak jamak. Ya nyodok le balik. Tiwan bermerembi ke solah nampu. Lagu kebanyakan dengan solah balik abot sugul sembahyang abot sugul berjamaah isah lalu ni liba balik sak boye rontek apa boye rontekan lah. Isah le balik ya. Arwah selengit-lengit balik ni kebiar arus sugul. Mu solah balik nyentekkan baitu. Abot ten sugul. Solah lu balik ya. Nah jari kerumit tatin tiang pulung usami. Lantaran kembi, hati lantaran dituah periksaan, dituah sucian hati tiang pulung usami. Dituah besok nate. Coba besok repesan ta besok nati. Lantaran hati anu solah tiang pulung usami hati. Dinarak meri. Dinarak talo hati. Dinarak melebe dan mesa anak li hati tiang pulung usami. Elai sakana aku atau menang mesa. Wah narak meri. Wah narak talo hati. Lapang hati tiang pulung usami. Nawasa akil balik tiang pulung usami. Datang talo hati. Dibilaisan dengan tipa meri. Ditiba itu ente. Dengan anu bidang dia anu apa? Kalau hati karinga. Nah, ia datang timbul kalau hati tiang pulung usami meri. Milih dia milih lais dengan milih cerai wudu. Nah, ia sifat hati tiang pulung usami ini tini sabarang barang-barang pada mang. Milih menang mesaat. Nah lantaran kami lantaran hati dituah periksaan, dituah boyaan, dituah coba pedasin ronate. Ia kan berbahasa ulama, man arafa nafsah, faqad arafa nafsah, faqad arafa rabbah. Nah coba periksa diri, coba telek diri tiang pulung usami. Berembi tata telek diri tiang pulung usami, coba rempesan ta zikir harus tahun diri ya. Apabila di deman li dengan tekena sampun anak kena dengar, nentan kena dengar. Lamun itu di deman tersilik kena silik dengar. Lamun itu di deman tertompat kena tompat dengar. Terdiri di atas tiang pulung usami. Ara tajum baik masa meri-meri. Ti masa di deman ajum man baik. Si dia doang paling sebagus anu-anu ni kan. Ajum mah. Mupendak saat sili bengke pensiun ni nak kaki sembeli permen siu nak kena. Lupa ni kuat atanya pati. Lamun saya sombong, sunat bersedekah si sombong. Sunat lamun takabur sedekah si takabur. Sunat bersedekah. Itu terupa masalah takabur riak nu sunat tu. Lamun kancat ngerawas nu lebih takabur selapu apa anu loi, selapu apa anu solah,
Ni orang paling solah, ni paling lain. Lah coba tu balik. Ajo diri itu masih lah, oi tu balik ni kan. Ti mandi berdoi. Nah sunat bersedekah. Si takabur kadin saaru ingat juk Allah Subhanahu nasihat si takabur. Memaduluran seri ya. Itu bin ganjarat. Coba tu. Atas salai. Nah, jari manik Allah Ta'ala fi qulubihim maradun. Coba telek diri enti li dalam hati enti piri-piri penyakit li dalam hati ti. Maradun piri-piri penyakit yang pelung usami. Mu lentang selalu penyakit yang pelung usami di tua periksaan, di tua kontrolan, di tua endang penyakit yang pelung usami walahum azabun alim. Terima penyakit lebih keras siti malik Allah Ta'ala lamun di periksaan, lamun dijaga atin tiang pelunggu sami. Nah coba lamun satu sili atau lamun gedak lalu tersebih subhanallah masa dah kau sempatan makin kezikir kendi saya endang lalu kan atin tiang pelunggu sapi sauni ya. Coba beraja sabar. Innallaha ma'as sabirin. Lantaran dengan sabar itu dinarak lain kancan selain si Allah Ta'ala doa. Arak lain zaman Nabi. Dengan ni muta kita peperiksaan si guru dalam hidayah ke solah ke kata setahun. Mutahun setia bergantung lagu dinarak tahun tergantung. Makulu parai kulu no budi dah pegantung dia no ngelempong jama mutakan di nara ngelempong ketua si guru dende apa je amalan am lek bangun dunia kan sama nu ko solah tahu bergantung di nara ton bergantung ngeleong di nara tekan kesol taparan syurga illiyin tahu yi tahu dengan sabar. Ya kena penyembayang lalu tuan guru ndek ni. Kena puasa lalu ndek tuan guru. Apa pun amalan. Saya ngapu ni dengan terimaan doang. An wadak masih mau terima. Yang kena pun terimaan. Pun buk terimaan doang tahu dalam terimaan tuan guru. Sangi be badek. Yaitu sabar. Lamun dengan sabar dinarak lain kancayan. Apakah yang tenduk maupun yang toes, yang mentangi dinarat lain kancan terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabar. Dan enggaan berguna sabar. Nah, ia tapara ngaran ati seno ati marid dunin paran. Kalbul marid ati satu tu penyakit ta. Wah, nak gama. Nah, itu para nak ati kalbul marid satu tu penyakit. Lamun ati senu sakit, ati senu budi penyakit, sulit ini khusyuk sembahyang isi ya. Ditini regan sembahyang baru baca azim datang angan aswan anu baru melisili atuan sufat nyerimut nyeremet ladana. Nah, iya kerah laki kedikan bakat si ladek di metawa tan telangan. Lamut bakat si uni kemakan jaki 70 tahun dia dua telang uni sana. Lentok baik. Nganggur celongong nabi uni sekenatan. Si waya ke berat hati. Nah, iya orang kalbul marid. Karan ati sak bedui penyakit. Nah lamun ati seno kalbun salim, ati sak selamat kican petunjuk si Allah Subhanahu wa Ta'ala bedui 4 petunjuk oleh selamat hati. Sambil 4 oleh kican petunjuk atau kican petunjuk pertama petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia mau nati. Kedua
berserta dengan Allah Subhanahu wa taala. Katelu oleh selamat hati seno terhenti dengan Allah Subhanahu wa taala. Katelu keempat yaitu berserta dengan Allah Subhanahu wa taala. Terhenti oleh Allah taala. Kican petunjuk oleh Allah taala. Kedua, berserta dengan Allah taala. Katelu, terhenti dengan Allah taala. Keempat, mengingat Allah Subhanahu. Insya-Allah ini selamat hati. Lagu mbi jalan terima anano. Pacu-pacu sembahyang. Pacu-pacu tak zikir. Pasti kican petunjuk. Allah taala. Ngamalan dengan hati abot ngamalan tiang kulung usami. Nah lama girang ngamalan kicat petunjuk Allah taala. Pasti kicat lanjut putih perhatian akan amal. Guru seno betpete li tiang kulung usami dua macam goron. Guru mati barantan tiang guru sairop. Lagu mbi jalan pete guru sairop penuh jalan amal. Jalan pete pacu zikir, pacu istighfar. Jalan pete pasti kita tertajah, kita terperetuk Allah Subhanahu wa taala. Allau istaqamu ala amali tariqah lasqinahum ma'an ghadaqa. Lamun tekun ngamalan tiang pelungusami tebet taparanaran makrifat makrifat Allah Subhanahu wa taala. Lamut kican lamut tetap ngamal tahu namaran zikir tahu namaran taubat lagu itu hamallah nanti yang pelunggu sami dimit tahun zikir mutah tahun la ilaha illallah undi itu hamallah kadang-kadang timah tertirak bayi milih zikir kadang-kadang mesti patak dengan zikir mulun antara perasaan tu hati tetap tersili sabar din bedoi di Tuhan ngambala. Nah, jadi amal jala peta kerisa bedait dai goron. Karen ibarat dengan pihak lengko, kadin bedait ai bawa dai te ai atas bukan tetap berai. Jadi tetap berai atet kena. Ni ko manca na berai laila ngamala nanti penyempata teket tu kalin pira. Nah, jadi qalbun salim hati selamat. Nah, ia tanda hati selamat. Bahasa Syaqiq bin Balah. Hati seno selamat tara 5 kalau tanda bahasa. Pertama linul qalbi atet seno galang perasaan. Lamun wa galang atet insyaallah lantung muat solah sebangan. Lamun de galang ngate tim aja solah jadi danine marak run senduk run mu. Mungko tetua nyerentang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngengosa. Tanda di deman wanum. Mula munara. Bagus jawab salam jawab periksa mamun ara bente kan ati. Ini makan wah berat rontak sama kakak itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tu ni jawab. Lawan orang dakangan ni nak kosong grun anu aja ngombe or. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gandakan doa. Nah, jadi terhenti le atas atin tiang pelugusami. Lamun solah ruanate aja insyaallah. Solah sebangat. Ini saya bingupi lah ni balin-balin dengan lain nida pasal mula kena angan ngupi deh tendi. Orang kanti arak ro nerong andi kerot jo. Din mai kupi nana. Mula musab kalah ruan irong andi nara lon kerot balik muan tenang ruan. Yo kamai kupi dah sama. Dendek baik ngupi masih dah mantap.
Muti mana satu bayar si mi kando lagu sebang kan dia mak. Dia terima anu berembi sebang kan dia. Bau si tanduk ah. Nah lantaran kembi barak manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fi jasadi ibnu Adam lantaran li dalam dada nana Adam sono mudghatun arak sekumpal daging tu li dalam badan sono. Apa tu? Li dalam idza saluhalaha sairul jasad apabila solah isi sila dalam daging li dalam daging li dalam dada tu no insyaallah solah hati sambil no wahiyal qalbu yaitu iya solah masalah lantung muat solah timas bereng-bereng galang ru muti manja potek lamun dia solah hati anja la ilaha illallah dendek badai menurun muan aja di mana tanta be merari ja badai maaf ayo ni. Nah, ieu manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fi jasadi ibnu Adam kesejati li dalam dada nana Adam seno mudghatun satu mudghah daging ngisi enti li dalam lantaran li dalam badan ara nati mu ati niki ara pitu sunsunan ni ati tiang kulunggu sami pitu sunsunan nati niki. Nah kembekan pitu sunsunan hati lantaran ni periksa li dunia senu cerita amtan pitu sunsunan ni maka atin tiang pelung sami pitu sunsunan kadin pada barantan dunia cerita amtan neraka pitu lawangan periksa diri anu anggo jalan neraka senu arah pitu nah jari sapi tu no anggota ye sak wajib sujud kaden sak tutup neraka pi lawangan sak pitu dua ima dua jejengku dua ranggut naik dua naik lantung kenting ia wajib sujud ni ding kanggo de sujud di dalam sembahyang nah kembean kan wajib sujud kendek saparan diri ni doang ulu paling solah sida paran diri ya. Karena ulum si mulian ante kenter sikana kan kasuan kana kenin tu ni. Selim. Nah kendek saparan dia paling mulia ulu seno kewajiban sujud insyaallah taala siruk tanah. Kadin sak merendah kendek sak ajum girang ajum diri ya. Ieu doang mat pol oli tiang kulung sami. Terjerik macam tanpa kesan arak saja kan kirut mata antanan arak periksaan sondo kan macam tak periksa siaran mulia nah coba periksaan tu arak kaci sana berembi ruang berembi wah menteri anu berkaca alhamdulillahilladzi khalaqani wa sawwarani fa ahsani suwari fatabarakallah ahsanul khaliqin ye menteri berkaca nu kali sat demen terita si dengar onim sasujud nu kadu menteri malik memubendang bekalambi alhamdulillahilladzi albasani hadzal libas. Dia tak pusat dari daun toy kadun. Suatu wak ke teman cingak serius si semama. Kerin maadak dengan midang ke anda kemenemin itu. Ni moto toa joy abo tetemin selaki kan. Yang berkelur masih dimili temin nah. Jawab makin tom nemin satu tok. Kadin segeger semama. Sunat. Minta segeger mama kadin tertarik hati semama. Kadang gatrik bilang malam tatado nah. Din meli pisai sahan semai na binji lao.
Pisah-isah semama. Mud benda. Mud berkelam alhamdulillahilladzi khalaqani albasani hadzali. Ya Allah, ya Tuhan dekaci. Icani gama kajian kaji. Kadi solah gama rab nakas bebendang ya Allah. Menteraan. Imbang pete sing mare sing mati usise mare usise mati jin mare jin mati musai kaca merah. Mara ada nuisi dunia akhirat. Maut pahala. Dia baca di dunia mau kan mempas laku dengan daman. Malik maut pahala. Dia baca alhamdulillahillazi khalaqani alhamdulillahillazi albasani hadzal libas. Lamun berkelambi lamun bebenda sunat dar kawan memberkelambi masang sunat jalan kawan membegagah jalan kiri tad berkelambi ni sekolah poyak-poyak kedoang berkelambi pengen nyerepek wah purung pasang dua. Solah-solah entah kadisa mau pahala kadisa samamat kadin deman teteli semamat tad berniat membaca li dalam sujud alhamdulillahilladzi alhamdulillah Allahumma laka sajadatu wa bika amantu wa laka aslamtu wajhi lilladzi khalaqani wa sawwarani fa ahsani suwari fatabarakallah ahsanul khaliqin. Anu menteren dengan sujud tanu lamun di muamalah nan bade ya aboy ketuan papuk mama mule papuk mama aja bin apa lan selapuk nu kare mau ketua nan doa. Oh dina ketua anu sidi salah coba ketua nah. Napa lan jawab bini no. Alhamdulillahilladzi Allahumma laka sajadatu wa laka aslamtu wajhi lilladzi khalaqani wa sawwarani fa ahsani suwari fatabarakallah ahsanal khaliqin. Nah, ia baca mau berserang, berkesana, ia baca julu berserang. Sunat berserang segar penyalin. Ia peninggalan Nabi Allah Ibrahim. Segar penyalin dan berserang. Sebetulnya tengah anan. Lagu ni berjerik ke titik pembas doang tu berjerik. Kolo. Segar penyalin tatan berserang. Ia syariat Nabi Allah Ibrahim. Nama apa lang kadem molah le sujud pahala malik ang kado nali berkesana berserang kan pahala dunia akhir kan ia bempiti rabbana atina fid dunya hasanah kadin li dunia kada solah lapu dengan deman wa fil akhirati hasanah malik li akhirat kicat pahala kan ia bempiti budani mubarak am jamu ngereng di dua bahasa. Namu andem ya sembayang sunat tam kadem romboan sabaru no apa situ romboan subhanallazi apa jauh ni ya subhanallahimul mizan wa mablaghal ilmi wa muntahar ridwan si romboan ye si romboan lamun sujud. Aran di melik genem tiang pelunggu sami, aran tiang pelunggu sami kurang pahala, embedit puting amala tiang pelunggu sami. Musuna atang rombon subhanallah mil'ul mizan wa mablaghal ilmi wa muntahar ridwan wa zinatal arash. Ya Tuhan dekaji
mil'ul mizan, penuhan kaji sampurnaan timbangan kaji li akhirat ya nenek kaji. Wa mubalagal ilmi de kaji tunas ya nenek kaji kadin penuh isi ilmu. Wa muntahar ridwan malik kaji tunas dengan sebaik-baik keredaan li pelungu ya nenek kaji. Wa zinatal arash kadin pada kegaluh timbangan marantan arash dan pelungu sami. Lagu abo terbaca. Subhanallahi mulul mizan wa mablaghal ilmi wa muntahar ridwan wa zinatal arsh. Muandina am lalu untuk rezeki coba baca demin tengok jelo baca 3 kali. Subhanallahi mulul mizan wa mablaghal ilmi wa muntahar ridwan wa zinatal arsh sambil menunas demin tengok jelo membaca. Lagu ni milik kepeng buat bodoh-bodoh. Nah jari ye anggota sak wajib sujud tiang pelunggu sami sak pitu anggota tiang pelunggu sami wajib sujud. Ye kam kewajiban tiang pelunggu sami baca Fatihah pitu lantaran sim tutup anggota sapi sepitu tiang pelunggu sami. Bismillahirrahmanirrahim. Rahasi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ima kawa. Ar-Rahmanir-Rahim. Ima kiri. Maliki yaumiddin. Jeku kawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jengku. Ihdinas siratal mustaqim. Naik. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah, naiki. Amin. Menutupi seluruh badan. Najari kadisa terrahman, terrahim, teridhan insyaallah taala di dalam anggota tiang pelunggu sami sapi itu untuk si sembaya si tutup pak kadang bertutup lawang neraka kendek sa berbuka lamun berbuka lemak berem bentang pasti ya ta lah terbukaan diri ya neraka senu orang giram bui celoka girang ngompat girang ngerau ndak peda le buka diri ya neraka senu itu ngipi. Berbuka diri sesolahan, berbuka diri assalamun alaikum tibatum, selamat datang hai kekasih mereka ridha. Selamat datang. Fadkhuluha khalid atamu baya maka ke ane te dalam syurga julu. Yo ni tekani sebelah lagu itu hasa temanikan si malaikat ridwan ya tamu syurga. La tadkhul ma'aman habba. Ndek beli tamu juluk le mendiman datang dengan saya betul. Saya bengkangan di dunia. Semama mengkangan am tamu surga mesak demili tamu lamun dek datang semama. Anak bengkangan demili tamu juluk lamun dek man datang anak. Nah jadi wan sabi berkubur saya sebetulnya no sebelok elok wasiqal ladzina taqaw rabbahum na lemak tu ton belok elok berentuk-rentuk dengan tamu surga det anak jari yang kaca barang maka kan dek girang bersiap det anak jarin bilang terang kanduk yum siap dit menantu. Nah jadi tamu anggota cap itu di dalam hatta idza ja'uha demi mau datang tu wah beroet lawang surga ti dinarak dengan lain tamu alim pacum ibadat surga ahli ibadat lim tamu ahli zikir tu surga ahli zikir kancus ahli zikir kacam tamu ahli puasa tu surga ahli puasa masing-masing pada sadangan surga
Tima anja ahli ibadah, det ahli puasa, ndek barang. Pada lain, ni tahu syurga dengan ahli puasa, ni tahu syurga dengan ahli ibadah. Oh, masing-masing berkamar-kamar lah mat kicah insyaallah taala. Nah, iya tak tebeng tersiapan insyaallah taala. Lagu saya isian melainkan tiang kulungu sami di narak lain ya isian. Tiang kulungu sami doang ya isian. Lagu pacu-pacu tat sembahyang jari sid bayahan syurga seno. Mu ndek ngemi lemak bahasa Malaysia. Mu bekelo. Kan ajaib. Ndek ngemi lah go bekelo. Dia mah beli beras lah go beli beras. Wah cukup. Lantaran kembi, lantaran arak rukun kauli, arak rukun fi'li lemak iya jadi sangat tu dalam akhirat. Rukun fi'li ia jadi beras lemak tu. Rukun kauli ia jadi beras. Rukun fi'li ia jadi sangun tentu lemak. Jadi rasa, jadi ragi dan sebagainya. Di dalam sembahyang anu. Nah iya kan macam-macam rasa sekali kakoan makanan syurga sekali kakoan lain rasa. Sekali kakoan lain rasa. Sekali mengakok je lain dong rasa. Lantaran lu dunia berubah-ubah pengamal sekali kuluhu kul auzu birabbil falaq malikul auzu jadi tetap sin berubah makanan seno. Ndek napa mantali di dunia dia mateng doang ndai. Ndek. Mun dalam syurga ja berubah lantaran kembi di meta zikir malik berdoa. Di bawah berdoa malik baca anu lain. Iya ben berubah rasa makanan tiang kulung usami. Angka iya kan matur girang-girang nyeremut tiang kulung usami lemak tu tem terima lemak untuk sakuat nyeremut. Kadi apa dah itu lemak tu tem nyesal lemak. Mamin muslimin yamut wa huwa nadima alla yazdat lantaran tiang kulung usami kali nyesal doang terima dalam kubur. Lantaran kubur senut taparan ainal yakin bocingak ngut periksa ruah di dalam kubur. Wah yakin tan sepahala semeni sekian malik dosa semeni sekian. Nah jadi bita ansaran ainal yakin tu eliati tahu akmalul ak ay ilmul yakin libadah hakul yakin tu elinya nyawa akmalul yakin tu eli akal tahu li rahasia. Ye tahu naran yakil senundek nak boleh kitab tahu tiang pelunggu sami. Ia tahu antaparan ainal yakin hakul yakin angka pedasan ia kan pedas di dalam diri tiang pelunggu sami endang di dalam diri kadi sak tiang pelunggu sami berawak si rahasi kadin campur isi tulang darah zikir seneng tat zikir kende sabut la ilaha illallah coba bertahan sekedita zikir kadin jaga campur lah ni isi tulang darah ia sin ia darat lantaran la ilaha illal lantaran ibadah ia kata seru kerang-kerang aksiru manik nabi kerang-kerang zikru la ilaha illallah tasabut la ilaha illallah lantaran lemak kelebihan kena la ilaha illallah fa innahu la yumahhis fa innahu kesejatian dengan zikir no amin amin azabi aman langalek seko kubur liwat lolos tiang pulang usami. Mun amal li seksa kubur la akhirat pun lebih ringan lebih enteng tiang pulang usami urusan dek sabilu lalu urusan. Wasairul a'dha'i lantaran selapu anggota tiang pulang usami. Nasambi para narana anggota seluruh badan taparan aran anggota. Nah jari dalam anggota tiang pelungusami wajundun yushahidu bihi lantaran li dalam anggota tiang pelungusami berdoet jundun arak taparan aran tentara udin tepara serdadu li dalam badan saya no maran tanatin tiang pelungusami. Jadi arak kalian bau terperiksa si ragen tiang pelungu sami, arak kalian di bau terperiksa si tiang pelungu sami. Maratin tiang pelungu sami, iya jari perintah, iya jari ajah tiang pelungu sami.
Apabila ia kena lamun wasolah atin tiang pulung sami, otomatis badan tiang pulung ambil wasolah lantaran kembi, ia ibarat raja. Dunia malantan badan ia ibarat dunia, atem ibarat bintang, nyawa ibarat bulan, akal ibarat ibarat jelo. Nah jadi apa searak li badan anu? Kan li dunia berbiru. Macam-macam li bawon dunia. Nah jadi dunia saat niki pasti narak segala apa searak li dunia. Nah ia kasih periksa diri ya. Kadim sa tarun dunia sa makin dari dunia sa era li tiang pulunggu sami. Wahia sifati ala ma sayati. Malik dah segala-gala sifat searak li tiang pulunggu sami ia akan datang lema insyaallah. Segala sifat maratan 20, segala sifat sa mustahil, segala sifat sa wajib pasti akan datang, pasti dia lemak akan datang keterangan masalah sifat-sifat sa wajib li Allah Subhanahu wa taala. Yang datang pada setahun pada rua. Nah jari sambil taparanaran sifat maratang kodrat sifat yang tepara. Iradat sifat. Sifat doangarana. Nama kisai ngepi sifat no sifat sifat mani. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakalimun. Sifat doa. Kodrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam adalah sifat teparanaran sifat ma'ani. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun teparan sifat ma'nawiyah. Wujud qidam baka mukhalafatul hawadits qiyamu binafsihi ta'ala wahdaniyah teparan sifat salbiyah. Wujud teparan sifat nafsiyah. Nah jadi sekek tambah 5 jadi 6. Pitu tambah pitu jadi 14. 14 tambah 6 jadi sifat 20 jadi 20. Nah sa 20 nu bilin tama. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Le wujud ilaha qidam baqa mukhalafatul hadis qiyamu ta'ala binafsi wahdaniyah. 5 jadi 6. Ma'ni pitu kodrat iradat ilmu hayat sama basar kala. Maknawiyah pitu qadirun muridun alimun hayyun samiun basirun mut. Pitu tambah pitu piru jarin 14. Tambah 5 jadi 11. Tambah sakit jadi 20. Sa 20 nun belaya. Bilen tama. La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Le syariat ilahi tarekat Allah marifat illa hakikat nambi lintama no sampatan no tama jok Allah mereka kena Allah alif marifat lam hakikat lam tarekat he syariat jadi Allah ini angka ye kat suruh kerang-kerang ingat Allah lantaran Allah doa ngelik ya. Lagu ni abot tu orang tengah kepeng bahasa Melayu ha. Kepeng bahasa. Ketutuan tenda itu. Mula saran mutuh pikir kepeng tang pulung sami beli susah. Penyusah sampai nanti benuin unda. Mutentuk siapapun ini an malik mutifaan beloso sambal nyesek. Ane makakan kepek nu klasi gak nunda kadu ni. Nimbulan penyusah. Susah hata isi ya. Mendarat sana belanja. La ilah nu. Selapu doa anu mbi tonde tu ni nyambung berenta uni. Mendengar ngaji. Allah. Masa tahan tu sepatak tu dah kata.
Ni ada ngidung macrui oleh kentau. Allahu akbar. Najari la ilaha illallah. Ia kam tasuru amalan la ilaha illallah lantaran lamu toh amalan kalimah la ilaha illallah hasni ia aran benteng pertahanan Allah ta. Wa man dakhala hisni lamu muhatama dalam pengamalan Allah yaitu la ilaha illallah amina min azabi dinarak dengan kinturum dinarak dengan dia tunuk di dalam neraka amal langal sekse naumul arus tedam bete tadi ma tedam penganten unim teken masih untuk pakaing si kasturi si ambal kasturi kis penedam lema. Mudah-mudahan sabun selaput amin ya rabbal alamin kadi sabbalo kelok tamu surga berdoyon-doyon tiang pelu sami amin ya rabbal alamin. Nah lagu itu belet sabar doa lantaran mereka tu sabar kendik sede barang soa julu lamun dia sabar bi yang sede karena syarat Islam senu ada 4. Pertama kadi sabar le hukum Allah kadi sabar. Kedua, kadi sabar li ridin apa sakicat si Allah Ta'ala sabar. Tekican telok sabar, sakedian. Guna ni jakit dia kelur atau kican tebing telok. Sabar. Sakedian sama seterai sabar. Sama 2-3 terai sabar. Sama baluk syukur. Kadir rajinan berjamaah, rajinan sembahyang subuh 6 rakaat sembahyang subuh. Sembahyang asar baluk rakaat, sembahyang zuhur baluk rakaat. Loi telok sim tupak. Loi hasil sembahyang anu. Beras berkelampi-lampian berkarung-karungan. Lagu ni siapa dia tebing si pemerintah saling telok hati. Apa kena telok hati meraus dengan seluk bau di sekedi. Ni je keluk bau ni. Aku jam aduh ni balik ni. Arak jalan telok hati padahal dengan tempe kan. Mungkin ni so telok hati. Lapu melin pada doang jemaah bini. Musa baluk padan baluk ni jujur ni. Musa 2 arak tebing 2 arak dia nadil pemerintah dia ni. Memparah aneh. Dia syukur pacuan tersembayang mun terbit insyaallah taala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasya. La in syakartum la syukur li pengebing kaku manakah Allah taala. Inna azab wa la in syakartum la azidannakum akrumbu malik la syukur akak pacuan tersembayang. Pacuan tak zikir, pacuan tak tobat juga Allah Ta'ala. Tobat, lawan di tengah malam, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Yujallibur rizqa, lamum kerang tobat. Jadi antuk rezeki malik, satu, man bersugulaan malik kan. Jadi antuk rezeki malik, lagu abad tobat. Ikat suruh tobat. Man istaghfara. Saya kerang tuna sampun atau dengan ampun juga Allah Ta'ala yujarribur rizqa ia jadi antuk rezeki masih tu dah si dalam ansugula lewat malik pacuan tak tuna sampun lagu ni abah tu ampun pada seliat siap doang seling telok hati telok numpat terai tebing ni dia sakit apa je beda aku dek dia tu tahu lah beda kan Allah sili ada ngokor. Jadi dia kau keluar telok ada berbi. Mumpakando si telok dendek itu. Ni kanggo anu. Nah kade sabar li paicen Allah berbi ya tebing sabar. Katelu kade syukur li nikmat Allah tebing sekedik maupun loe syukur sembayang pacua syukur sembayang subuh 6 rakaat sembayang asar 4 rakaat tak sembayang
Baru sembahyang asar, ndek sembahyang balu rakaat. Jemaah bini. Balu rakaat sembahyang. Loi pecen nenek belum terima. Sembahyang asar 4 rakaat, sunat 4 rakaat jadi balu. Makanya kak matur balu rakaat sembahyang. Balu qabli 4 qablihan sembahyang fardu ya Salli sunnatal asri arba'a raka'atin qabliyatan lillahi ta'ala. Sahajaku sembahyang sunat qabli asar 4 rakaat kerana Allah ta'ala. Sembahyang telok setebik ke? Balu rakaat sembahyang 4 rakaat betul tahu anu tahiyat terakhir doa. Tam sembahyang kendik 2 tahiyat. Namun sembahyang 4 rakaat sekali tahiyat tu tahiyat akhir doa. Lamun 2 rakaat 2 kali tahiyat mantap sembahyang subuh. Lamun 4 rakaat tang gawe engkau beli asar tu sekali tu tahiyat akhir tu gawe tahiyat. Namun balu rakaat sembahyang man harramallah man shalla salatal asri arba'u raka'atin harramallahu ala jasadi ala nar. Saya sembahyang asar panjang kaku maneka Allah Ta'ala 4 rakaat harramallahu ala jasadi ala nar. Haram tambu awak akan api neraka. Api neraka jauh dan api neraka di sembah goreng-goreng api. Sembahyang asar 4 rakaat perdu 4 sunat 4 jadi balu rakaat sembahyang. Mulai telok sejuak 4 rakaat tagawe ya. Masa motor hati lalu mesti dia dah mau mesti dia pergi bagian sembahyang mesti dia mau teluk bagian mesti dia dah mau luka muharram Allah ala jasadi ala nar li dunia wam tebing teluk bermacam-macam malik li akhirat am tebing di mata tebing tamu neraka syukur atau ndek masa man dia syukur sebelum tebing senene. Lagu sampai entaran tebing. Kadi sebelum pluk-pluk pada tipe iman. Lagu arak kali rezeki seno mau yang taparan arak kali rezeki sampai tan jalan dengar. Di ruang tu jalan pemerintah dalam sampai tan gilir-giliran tan tebing. Tam terimaan. Itu tulung tekapak si telok. Nasan Bapak sekali dikit penyebut sembahyang sunat 4 rakaat itu tahiyat awal untuk bayi itu langsung. Dendik tahiyat sekali tahiyat. Terakhir doa. Terakhir doang tahiyat. Dendik 2 tahiyat lamun gawe 4 rakaat. Lamun gawe 2 rakaat qabli asar 2 tahiyat. Dimin 2 rakaat bertahiyat, dimin 2 rakaat bertahiyat. Lamun gawe du marantang subuh. Lamun langsung gawe enjak 4 rakaat tu lepoto doang tu at-tahiyat. Kita bertahiyat atas sekali. Assalamualaikum assalamualaikum malik sembahyang asar. Sekali tahiyat. Harramallahu ala jasadi ala nar. Maka manusia sembahyang 4 rakaat ande manasar haram le tambu awak kan si neraka. Dia melet manua amali dalam neraka. Hendara ambu-ambu. Ini melet dunia lagu din milih sembahyang 4 rakaat. Dia upah. Lema. Nah syarat Islam senu kata lu turut manik Allah ta'ala sembahyang 4 rakaat tasa 2 rakaat turut manik Allah ta'ala sembahyang asar 5 asar 4 rakaat dan turut manik Allah ta'ala. Keempat turut manik Rasulullah jalanan sunnah Rasulullah di nuhadi ya. Mutiang kelung sami ajari umat abot sembahyang. Milih selamat lagu abot, milih rezeki abot. Nah jadi syarat coba amalan nih syarat Islam sana. Pertama sabar le hukum Allah.
Kedua, kadi sabar li paicen Allah. Ketelu, sabar li nikmat syukur li nikmat limat satebit Allah Ta'ala. Keempat, turut manik Rasulullah, manik Allah Ta'ala. Segera coba amalan sampai tu berembi keberat tidak apa. Sabar. Ini syarat Islam. Sabar le hukum Allah. Apa jonim tekan ni teduk baik. Tiang tebing kedian sabar baik. Teduk sabar le hukum ia tebing le tu. Mana nak kurang ia kalau ada Lauhul Mahfuz. Jangan kentul li dunia kalau yang datang tanjizi hadis sa tebing atanu. Tantas sa tebing nu orang tanjizi hadis li dunia. Wah ia kalau ada seterayu, boleh ia terima lah antara leloh senua seterayu ni ya. Lamun dua terayu li unit, dua unit datang ti lagu sakit unit din tahu terima dua. Datang Lauhul Mahfuz. Sakit unit. Datang tanjizi hadis sakit unit. Ia bim terima. Sakit din bau dua lah antara sakit loik ya. Nah ia kena syukur li nikmat Allah terima nak sakit ini. Syukur li manik tak kadit sabar, kadit turut manik Rasulullah, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nama apa lah tak kadang-kadang. Ane jam 5 lebih. Jam 5 saya ketenam wah niki. Kes kecil tak biar. Kedara niki tahajud lemak ngiring sambungan malik. Mudah-mudahan saya kecang sehat walafiat sallallahu taala al-Fatihah. إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم الفاتحة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله لهم الفاتحة